dah. Barupo dek si Ari, lah baampiang bunyi picak-picak, lah bagiliang bulek-bulek. Lah dapek picak nan salayang, umpamo bulek nan sagolek. Lembak nan daripado itu, hadih badalia banang sakah, kato bamisa basantilan. Lakek sapatah baibaraik, dalia nan sakah untuang si Ari. Sajarah ado mangatoan. Iyo. Nan taserak jalo rang piawai, buatan Sutan Rajo Bujang. Dalam kualo Aia Batu, kakak dek Puti Andam Dewi, mamak dek Sutan Pangaduan. Iyo. Rupo nan takilek ikan dalam aia tadi tu mari. Ikan takilek jalo takambang, nan talingkuang samo dibungka. Rupo lah tasungkuik pulo si Ari samo di dalam. Satu kato ka manjawek, kaduo rundiang ka mangulangan. Taibah kabake badan bibi si Ari, ojok ka mangulangan rundiang ambo. Iyo. Kan itu bunyi tadi. Iyo dah. Banyo lai di ambo kini deh. Ndak bacari bana tanjuang nan babalik, umpamo cantia nan baliku. Asa tarabik lai ka tumbuah, bia talatak hanyo boniak. Baiak di dalam lauik basa, walau di tingkak gunung hijau. Nan di ambo ri, sumbarang tapek tarimo suko, alun ka sanang ati si Ari tu ah. Sampai dah. Sampai ri. Barupo dek Uda, indak bacari bana doh tanjuang nan babalik, umpamo cantia nan baliku. Asa tarabik lai ka tumbuah, bia talatak nan nyo boneh. Iyo. Baiak dari dalam lauik basa, walaupun di ateh puncak gunuang ijau. Barupo dek Uda, sumbarang tapek tarimo suko, kan bitu bunyi tadi. Iyo. Banyo lai di ambo kini dah, didulang sadulang lai, padulang ameh rang di bangko, diulang sakali lai, untuak paulang kato nan bacako. Iyo. Alah kato nan bacako. Kok tantang takalo, takalo itu nan ka disabuik, sabalun rundiang ka dibaco, kan iyo tabaoan taratik jo majilih. Iyo. Bapiia balelo jo bakurenah. Iyo. Alah dinamoan tantang taratik jo majilih, bapiia balelo jo bakurenah. Iyo. Dihujamkan lutuik nan duo, ditakuan kapalo nan satu. Disusun jari nan tujuah, diangkek tangan talewa sambah. Sambah manyambah dinamoan. Iyo. Bade dunsanak kito tantang sambah. Dianjuang tinggi, dihamba gadang. Dipuhua dalam rangkian hati, disimpan dalam ikek pinggang. Siangnyo diambiak ka panungkek, malamnyo diambiak ka pakalang. Iyo. Rupo sakadar etongan sajo nan ka disabuik, rundiangan sajo nan ka dibaco, tantang sambah jo ranjangan tangan. Iko nan ambo Nan nyo mintak. Iko nan inyo mintak ilah jo maoh. Taratik samo dibaoan, sasuai kito baliak batimbang. Pintak e buliah, kandak e balaku. Kan bitu bunyi tadi. Iyo. Banyo lai di ambo kini dah. Alah saciok kami nan bak ayam, alah sadanciang kami nan bak basi. Tajun ka aia lah samo lunak, tajun ka batu lah samo kareh. Rupo e, alah saukua lo kami nan Arati bana arati bana tantang itu, alah saukua lo kami nan sualah ka lauik ko, untuak mamulang rundiang tu, pulang lah dek Uda, bapulang dek Uda, nan kami alah samo di dalam. Sampai ri. Sampai dah. Barupo dek si Ari, lah saciok bunyi nan bak ayam, lah sadanciang nan bak basi. Tajun ka aia lah samo lunak, tajun ka batu lah samo kareh. Aratinyo bana tantang itu, alah saukua pulo si Ari teh namo anak mudo matah nan sabalah ka lauik tu ah. Iyo dah. Untuak ka mamulang rundiang tu, baibah kabake badan diri ambo. Kan baitu bunyi tadi. Iyo dah. Banyo lai di ambo kini. Ambo. Ambo ka mamulang rundiang ko, ambo namuah nyo ri. Cuman ciek nan marusuah, satia panjang manjalani, walau untuang manyudahi. Angan-angan mambaok sansai, sansai mambaok badan ilang. Sentiang nak sia ka mambilai ria, kok kurang nak sia ka manukuak, iko lo nan ambo banang kabake si Ari mah, ka baa pulo dek si Ari beko tu. Sampai dah? Sampai ri. Barupo dek Uda. Cameh juo bunyi nan ka anyuik. Tagamang juo bunyi nan ka jatuah. Kok sentiang nak sia ka mambilai, kok kurang nak sia ka manukuak. Kan bitu bunyi tadi. Iyo ri. Tananglah Uda tantang itu. Nan lah juo basobok bakato urang. Tangguak gadang agiah babingkai, umpang samato agiah basisik. Lai ka ambo sisik. Lai ka ambo sisik. Laweh cabiak. Laweh cabiak, lai ka ambo bukuah. Alun ka sanang. Alun ka sanang ati Uda lai, tah. Ah, Tuhan. Sampai ri. Sampai dah. Barupo dek si Ari, tangguak gadang agiah babingkai, umpang samato lai ka basisik, laweh cabiak lai ka bajaik. Ka babukuah. Laweh cabiak lai ka babukuah. Kan itu bunyi tadi. Kan itu bunyi tadi. Iyo dah. Nan marusuah tadi. Cuman di ambo nan marusuah ciek nyo ri. Kok tatangguak di udang yo samo galak kito. Kok tatangguak di gansang, baa pulo panangguang ambo ri. Sampai dah. Sampai ri. Baa rupo dek Uda. Kok tatangguak di udang, samo galak kito. Kok tatangguak di gansang, samo kito kiraian. Tatungkuik. Tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo makan angin. Pendek kato. Pendek kato dah. Anyuik Uda. Anyuik Uda sarantau, sagawan tali ambo ganangan. Alun ka sanang ati Uda lai, tah. Kalau itu. Syukuri, ambo ngulang lu, Ria. Acap pulang.